tym filmie wybierzemy się razem w podróż na słynną górę Tianmen w Dziangdziadzie z charakterystycznym otworem w skale zwanym Bramą do Nieba. Zostań koniecznie do końca filmu, bo w drugiej części zabierzemy Cię do zupełnie innego świata – Wonder Tower, miejsca, w którym poczujesz klimat dawnych Chin z muzyką, tańcami i niezwykłą atmosferą. Zobaczysz, jak bawią się Chińczycy, więc zostań z nami do końca. Na górę wjechaliśmy kolejką linową, która prowadzi ponad stromymi klifami, wśród chmur i gęstych lasów. Już sam wjazd to niesamowite przeżycie. Pod nami przepaść, przed nami niebo. Teraz pokażemy, bo wyszliśmy przed chwilą z kolejki, przeszliśmy kawałek takim ładnym mostkiem i dochodzimy do miejsca, gdzie widać te 990, chyba 9 schodów do tej góry. Ten otwór ma 100 kilkadziesiąt metrów. Góra Tianmen ma wysokość ponad 1500 metrów, a naturalny otwór w jej szczycie, czyli Brama do Nieba, powstał prawdopodobnie po zawaleniu się części skały tysiące lat temu. Według chińskich wierzeń jest to miejsce, gdzie niebo dotyka ziemi. Tak? W gazecie jesteśmy, ja cię kręcę, niemożliwe! Żeby dostać się na górę, trzeba pokonać długą i wymagającą wspinaczkę, dokładnie 999 stopni, prowadzących wprost do bramy Tianmen. Liczba 999 w kulturze chińskiej symbolizuje wieczność i nieśmiertelność, dlatego wybrano właśnie tyle stopni, aby wspinaczka miała symboliczne znaczenie. My jednak postanowiliśmy wybrać nieco łatwiejszą opcję i wjechaliśmy na górę schodami ruchomymi. Tak, dobrze słyszysz. W Chinach naprawdę zbudowano ruchome schody wewnątrz góry, które prowadzą niemal na sam szczyt. To aż 12 ciągów schodów ruchomych, które pokonują wysokość kilkuset metrów i podróż nimi trwa naprawdę długo. To unikat na skalę światową. Trudno znaleźć inne miejsce, gdzie schody ruchome wiodą prosto przez górę ku niebu. Na szczycie czekał nas widok, którego nie da się zapomnieć. Brama do nieba robi ogromne wrażenie, a tuż obok niej jest niewielki zbiornik wodny, w którym odbija się niebo i otaczające skały. Całe miejsce sprawia wrażenie spokojnego i niezwykłego. Spacerowaliśmy dalej po dobrze przygotowanych ścieżkach, kładkach, aż doszliśmy do słynnej szklanej kładki, po której przejście wymagało odrobiny odwagi. Na górze wszystko wyglądało przepięknie, zielone szczyty, zakręcone drogi i chmury unoszące się wokół. Na górę można dostać się nie tylko kolejką, ale też drogą z aż 99 zakrętami. Wygląda jak serpentyna wijąca się po górach. A wieczorem, gdy zapadł zmrok, otwór w górze i schody rozbłysły kolorowymi światłami, mieniąc się na złoto, czerwono i błękitno.
To widowisko, które sprawia, że trudno oderwać wzrok od tego pokazu, jakby sama góra ożywała w rytmie światła. Kolejny dzień spędziliśmy w zupełnie innym miejscu. 72 Wonder Tower, także w Jiangdziedzie, to nowoczesny, ale utrzymany w tradycyjnym stylu kompleks, który przypomina miasteczko z dawnych Chin. Bilet wstępu kosztował zaledwie około 40 zł, a przeżycia, jakie tam nas czekały, były bezcenne. Już po wejściu znaleźliśmy się w świecie pełnym wąskich uliczek, zdobionych drewnianymi domami, latarniami i ozdobnymi balkonami. Wszędzie tętniło życie. W różnych miejscach ciągle coś się działo i aż trudno było zdecydować, na co patrzeć najpierw, bo atrakcji było naprawdę mnóstwo. Uliczki były ozdobione pięknymi lampionami i kolorowymi szarfami zwisającymi z góry, które delikatnie poruszały się na wietrze. Wieczorem, gdy lampiony rozbłysły ciepłym światłem, całe miasteczko nabrało jeszcze większego uroku. Ich blask odbijał się w oknach i na kamiennych murach, tworząc wyjątkowy, przytulny klimat. Były pokazy akrobatyki, warsztaty rękodzieła i garncarstwa, mini muzea, a także sceny, na których śpiewano tradycyjne piosenki. Na balkonach i placach słychać było muzykę, a wokół unosił się zapach potraw z lokalnych restauracji i straganów. Co ciekawe, było tam bardzo mało zagranicznych turystów, a Chińczycy z ogromną życzliwością podchodzili do nas, prosząc o wspólne zdjęcia. Spotkaliśmy naprawdę wielu otwartych, uśmiechniętych ludzi, którzy z dumą pokazywali swoje tradycje. Spacerowaliśmy wąskimi uliczkami, które same w sobie robią wrażenie, a do tego pięknie ubrane kobiety w tradycyjnych chińskich strojach pozowały do zdjęć, dodając miejscu koloru i niesamowitego klimatu. Dzięki nim miasteczko wyglądało, jakby czas cofnął się o kilkaset lat. W innej części natknęliśmy się na młodych artystów przygotowujących się do swojego występu, próbowali układów i ćwiczyli role. Wszędzie coś się działo, a cała przestrzeń tętniła energią i życiem. Obiekt wygląda bardzo imponująco. Wszystko to wygląda, kurczę, niesamowicie, jak w najlepszych czasach historii Chin, zapanowania Macieja Wielkiego, cesarza.
Najwięcej jednak działo się na głównym placu. Tam znajdował się teatr i scena, na której odbywały się pokazy tańców tradycyjnych i współczesnych. Finał wieczoru był oszałamiający. Przepiękne tańce, śpiewy i wspólna zabawa, w którą włączali się wszyscy, również i my. W tym momencie naprawdę czuło się radość i serdeczność Chińczyków, ich energię, spontaniczność i to, jak potrafią cieszyć się chwilą. Co jednak najpiękniejsze, to atmosfera między ludźmi. Wszyscy czuli się jak część jednego wielkiego wydarzenia. Artyści zapraszali widzów do wspólnej zabawy, a ludzie naprawdę reagowali spontanicznie. Tańczyli, klaskali, śmiali się, robili zdjęcia i po prostu cieszyli się chwilą. Nikt nie stał sztywno z boku. Każdy, choć na moment, dawał się porwać atmosferze swobody i radości.
Jeśli podobała Ci się ta podróż po niesamowitym Dziangdziadzie, zostaw subskrypcję, kliknij dzwoneczek i daj znać w komentarzu, które miejsce zrobiło na Tobie większe wrażenie. Brama do nieba czy 72 Wonder Tower. Przed nami kolejne niezwykłe podróże po Azji, więc koniecznie zostań z nami. Hai, Paula, 给自己点掌声鼓励一下。